Kadokave korte lapen ingjir dan aphan ta arni keme kardom pajir-iklo, kardom. Pini alam arjan kevanji lake ilitum angjir mate Karbipi atum kengsang aso aphan kedo pen alanglitum aphan plungthai, aron re pen kedo keche kepe atum aphan plungthai, lapen baha paper nangkeklem akeche kepe atum aphan ta Karbi Anglong pen plungthai, lapen te voter list pen sitame ingthanthai aphi ilitum kosonsi kedo kethak, keklem kedam angthek kechelongji ma, halaso ajakong kelong pen ko-ansi ahir kangtang lapen te ko-ansi kelang me, ko-ansi abolon kedo ma, labangso alam arjan aputhaksi neli nangvanpi-ikpo. Lake ilitum a-future, ilitum aphrang kevangji labangso alamjir. Lasi aphrangsi alamjir chethan damde aphrang alam arjan le langpon rapet lonang. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize. Kosonlo a-video kelang pen mate alam arjan kelang pen nanglitum kopisi mathaji, ilitum a-future alam arjan aputhak lo ke. Lason nangmanlo pulo tangte ilitum ko-anlo kedo kethak keklem kedam ko-anlo nening karongji di. Lasi aphrangsi ilitum ning isipet donanglang. Ning isi kedolo pulo tangte ilitum la ning isi pensi ilitum ajat asai akam sitame chunvekji. Lasi ilitum aphrangsi ke emethang akhei Karbi pulote Karbi, Karbi tangte Karbi pu. Labangso alam anuttin ta ining arlo kaiketa adim klong. Ili ning arlo adim aklong pen varvedet nang, Karbi tangte Karbi. Nangli ta Karbi pute neli ta Karbi, neli ok ta Karbi, neli vi ta Karbi. Halaso abang matha nang. Labangso pensi ilitum ahok akengkam chijorpon nangji. Ilitum keklempon nangji kopipima lake ilitum kethe kere atum sitame ilitum aphan ethanlo, imumponlo. Laso ateng pen le ilitum chijorlo pulo tangte ilitum a-future ke ko-an lone ning karong pen choklem chodam longji. Phere athai avelo, nangli jirlo le damnon, anerlo le damnon. Atok ano nahok kithi kulat le dam sitame phere athai avelo. Ko lasonsi ilitum Karbi Anglong ta pinchong nangji. Lason jongsi ilitum pinchong thek paplang theklo pulo tangte ilitum minta nang athai avelo. Minta dam nangji athai avelo. Chokomar ilitum akhei si chebaklap cheronlappo. Kopima development, kopi asai ma keklem nang ta methang akhei si klemlap longpo. E-an van bang aphan thakjok plotpo, keche keber atum aphan. Pima si pijok plotpo halaso akai ahut ke. Non pen jongsi ilitum akeme akam klempon peme kalo pulo tangte. Lasi kadokave ta keme aphan mate keme keja akethek kere atum alam kethan ke arju nangji, laso atengsi ilitum klemdamdun nangji. Si hala kethekthe, kilu kechingkino, methang akhei aphan chinghon nangji ta chinghon thekthe, methang akhei aphan kecheron chebak nangji ta cheron chebak thekthe, methang akesung, methang akhei kithi kejang kesung, keche kebe arideng pen kesung ahut ta cherapdun thekthe pu akethek kere kachekrong atum ke lake Karbi ahutur lo. Lason a-Karbi ahutur aphan ke Karbi Anglong pen plungvek nangji. Lason a-Karbi atum aphan Karbi Anglong pen tung theklo pulo tangte mo future ke lason avelo, madu ta klempang avelo. Keme kechok kopima labangso asai si klemketpo. O lasonsi chija chija nangji keklem kedam. Labangso asai jongsi keme asai, suppose nangli akeme asai klemlo, neli nangthekdun longloklo pulo tangte, neli sitame akeme asai si klempon nangpo. Lasonlo pulo tangte ilitum kechengthur hedi, ingtuiponbom, ingtuiponbom, ingtuiponbompo. Lalo pulo tangte ilitum a-future ke-develop ke apor nang-o-ilo. Si non ason thakthak ilitum iduk kachinghoi, akethek kere anghoi thak kangni atum ason pulo tangte ilitum a-future kosonsi ke-develop ponji, ilitum a-future kosonsi ajakong kechelong thekpo. Manghu mangram kangting aloti si dam nangretpo. Keduk atum ke la-an si dukretpo. Kesung kepho atum ke la-an si kesung pho thuretpo. Si lason keplang pledetji aphan ke ilitum keme kechok alam, kethan alam an ke, abidi an ke dengsi, labangso atengsi kengkam chiorpon nangji. La-an lo pini thihek alamarjan nangkevanpi ke mo akaprek arni le ko chetongthu nang. Kardom kadokave korte lapen ingjir don aphanta, dome thakme.